إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده لتكون كلمة الله هي العليا. وبعد. Сийлахь волу АллахӀ Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Эхарт дийнахь хир долчу хьолах лаьцна, тӀаьхьий, хьалхий хӀиттина болчу нехан. وإذ يتحاجون في النار. Вовшийн къийсалур бу боху, тӀаьхьа хӀиттинарш а, хьалха хӀиттинарш а. فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا. Шаьш шуна тӀаьхьахӀиттина ма дара дуьнен чохь долчу хенахь. فهل أنتم مغنون عنا عذابا نصيبا من النار. Шайна тӀера цхьа жимма Ӏазап дӀадаккхалой шоьга хӀинца, дӀадоккху аш аьлла. ХӀунда аьлча шаьш шуна тӀаьхьахӀиттина дара, шу омраш кхочушдеш, шу Ӏалашонаш дӀа а хӀиттош, шуна гӀо а деш. Амма цара массара а жоп лур ду. قال الذين استكبروا إنا كل فيها. Шаьш шадерриге а ду-кх кху чохь, эр ду цара. Аьлча шаьш шадерриге а ду-кх цу жоьжахати чохь. ХьалхахӀиттинарш, тӀаьхьахӀиттинарш шаберриге а жоьжахати чохь бу. إن الله قد حكم بين العباد. АллахӀ Дела хьукам дина ваьлла хьуна, лай, бевлла хьуна. Вайна тӀехь хьукам дина хьуна цу АллахӀ Дала, вай довла меттиг яц шуна, эр ду цу хьалха бевлла хиллачара. Цундела тахана хьажа веза, хьо хьанна тӀаьхьахӀоьттина ву. Хьо хьенан омраш кхочушдеш ву. Хьо хӀун дӀахӀоттош ву. Хьо хӀун Ӏалашо дӀахӀоттош ву, хьажа веза. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, церан Ӏалашо цхьаъ хилла ю, иза шарӀ дӀахӀотто, бусалба пачхьалкх дӀахӀотто. Церан нийяташ цӀена долу дела, церан Ӏалашо нийса а хилла дела, АллахӀ Дала царна толам белла. Амма АллахӀ Дала уьш ша зийна. АллахӀ Дала уьш зийна. Маккахь цкъа дуьххьара зийна уьш АллахӀ Дала. Баккъалла ийман диллиний хьожуш цара. Уьш зийра тӀехь чекхбевллачул тӀаьхьа АллахӀ Дала юха а зийна уьш. Маккахь цкъа далахь а, дуьххьара хӀижрат дан дезна церан Хьабаше. Цигахь а асхьабаш, радияллаху Ӏанхум, байинарш бу. Масала, Ӏаммар вийна, Ӏаммар ибн Ясир вийна, цуьнан хӀусамнана Сумайя йийна, радияллаху Ӏанхум. Иштта царна йохкар-эцар мага а ца деш, къийлина уьш, массо а церан бакъо дӀа а йоккхуш. Амма цигахь цара собар дира, уьш боха а ца буьйхира, шайн ийман тӀехь чекхбевлира уьш. Даиман вуьйцуш волу Билала а, радияллаху Ӏанху, гӀийла а волуш волу, эгӀаз хилла волуш волу. Онда ву аьлла тӀехьаьжча, онда а хилла воцуш волу, амма доьналла, ийман, собар хилла цуьнгахь. Ша мел чӀогӀа хьийзаварх а вуха ца волуш, шен дин лардина цо. Цундела АллахӀ Дала цу 13 шарахь цара собар дича, цхьана агӀор кхин дукха хан яц иза, Дала царна пачхьалкх елира. И ялар тӀаьхьа Дала юха а зийра уьш. Муха зийра хьуна аьлча, цигахь болу Бану Къурайза, Бану Къайнукъа, жуьгтийн тобанаша, жуьгтийн тайпанаша, цига уьш хьадаьхкинера, кхечу латтана тӀера, эццахь пайхамар вуссур ву аьлла. Цигахь и восса а воьссина, амма и шайн къомах ца хилла дела, ийман ца диллира цара. ТӀаккха, амма и шайн къомах ца хилча, элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш мостагӀаллица дӀабуьйлабелира. Уьш ша Макка а бахана, Абу Суфьяница, радияллаху Ӏанху, цу хенахь имдиллаза вара иза, кхечаьрца а цара барт бира. Гонахьа болу кхидӀа тайпанаш дарий Ӏарбой? Цаьрца массаьрций барт бира цара. Вай а цу Мадинатан тӀелетар ду аьлла. Цу Мадинатан тӀелетар ду, Мухьаммад, цуьнан асхьабаш вай дӀа хьокхур бу, йийсар бийр бу, вай дукха ду аьлла. 10 000 эскар гулдира цара элчан дуьхьал, Ӏалайхиссалату вассалам. Мединатан дуьхьал. Цу хенахьа Ийман диллина болчу наха хӀун элира: «هذا ما وعدنا الله ورسوله، وصدق الله ورسوله», элира цара. И 10000 эскар шайна тӀегулделча, шайна го бича Мединатанна, уьш ша дукха бара царал, 80000. Цул совнаха Мединатехьа гуча а бевлира мунафикъ нах. Дала кхечанхьа ма-аллара: «ما كان الله ليذر المؤمنين حتى يتبين الخبيث من الطيب». Ша Ӏийр ма вац ийман диллина болу нах Ӏад буьтуш, уьш зе ца зуьйш, царна юкъара боьханиг цӀеначух къаставаллалц. Боьханиг иза мунафикъ ву цигахь вуьйцуш волу. Иза Мединатехь иза гуча а велира мунафикъ. «إن بيوتنا عورة», бохуш. Шен хӀусам ларъян цхьа а вац, ша чу вахийтахь баха буьйлабелира дуккха а. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша дӀавахийта олуш верг дӀа а вахийта вара. ХӀунда? Цуьнах бала цхьа а пайда боцун дела. «ولو كانوا معكم ما زادوكم إلا خبالا». Кхечанхьа ма-аллара Дала, уьш шоьца хилча, и дӀабаханарш, цара шуна зе бен дийр дацара боху Дала кхечанхьа. Цу кепара и 10000 эскара шайн Мединатан го битина хьадиъча, шаьш хӀаллакдан, жуьгтий, кхидӀа болу ша берриге гулвеллера царна дуьхьал. Ша верриге дуьхьал ваьллера царна. ХӀокхаьрца бина барт бинарш тӀехьа и барт бохийнера цара элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀом бийр бац, вовшийн сий дийр ду вай, вовшийн тӀелетар дац вай аьлла, бина болу барт тӀехь бохийра цара. Къайлаха барт бина Маккахь болу мушрик нахаций, иштта кхечанхьа гонахьа болчаьрций. 10000 эскар дохьуш хьабаьхкира уьш. Амма асхьабаша хӀун боху, радияллаху Ӏанхум: «هذا ما وعدنا الله ورسوله». ХӀара ду-кх и 10000 эскар шайна гича цара боху: «ХӀара ду-кх АллахӀ Дала а, субхьанаху ва таӀала, Цуьнан пайхамара а, Ӏалайхиссалату вассалам, хир ду аьлларг». ХӀун ду и хир ду аьлларг аьлча, АллахӀ Дала кхечу сурат чохь аьлларг: «أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب». Ша Дала боху кхечанхьа, шуна моьтту, шаьш ийман диллина ду аьлча, шаьш зе а ца зуьйш ялсамани чу гӀур ду. Ткъа шул хьалха дӀабаханарш санна, шул хьалха дӀабаханарш зийра ша, шу зуьйр ду ша, иштта боху АллахӀ Дала цаьрга. ТӀаккха асхьабаша боху: «ХӀара ду шуна иза, АллахӀ Дала вай зуьйр ду аьлла, вай зийра. Вай зийра хӀара ду шуна», боху цара. Аьлча боху ца боьхха уьш. Уьш дукха бу, вай кӀезиг ду, вай цаьрца цхьа барт бала беза, вай царна кӀел дийша деза, вай царна куьйга кӀел даха деза ца баьхха цара. Мунафикъ нах боцчара. Мунафикъ нахам кхин баьхха. Амма Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сахьабаш, уьш ша, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, омра кӀелахь хилла. Цу хенахь хала а хилла, кхерам а хилла, шело хилла, мацалла хилла, шайн гӀуллакхана баха йиш йоцуш оццул чӀогӀа кхерам биъна хилла царна. Амма хӀетте а бух ца бевлла уьш. Молий а цара аьлла: «هذا ما وعدنا الله ورسوله، وصدق الله ورسوله». ХӀара ду хӀара, цу АллахӀ Дала вайна хир ду аьлларг, аьлча вай зийр ду аьлларг. Вай АллахӀ Дала зези, и бакълуьйш ву. Аьлча вай зуьйр ду алар тӀехь и бакълуьйш ву. Боху ца боьхха уьш. ХӀара тхуна хӀунда хилла? ХӀара тхуна стенна хилла? Оха хӀинца хӀун дан деза? Ца баьхна цара. Мунафикъ нах боцчара. ХӀара ду АллахӀ Дала вайна хир ду аьлларг, вай зера. ХӀара ду вайна хир ду аьлларг Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вай зера. Бакълуьйш хилла и АллахӀ Дела, бакълуьйш хилла и Элча а, боху цара. «وصدق الله ورسوله», бакълуьйш хилла АллахӀ, бакълуьйш хилла иштта Элча а, боху цара. Аьлча: «وما زادهم إلا إيمانا وتسليما», боху тӀаккха Дала. Юха уьш хьастош. И 10000 эскар гича, хӀун хилира царна? Ийман тӀе кхийтира царна кхин а, мухӀле боху безаш болу цхьана агӀор. МухӀле гӀарчӀ аьлла совцар хилира церан, бовда безаш болу, масала. ХӀунда аьлча масийттаза шайх эскар хилча, хӀара цхьа жима Мединат бен яц, ткъа гонахьа мел верг церан мостагӀа ву, жуьгти, Ӏарбо, ша берриге а. Амма боху ца буьйхира уьш. Сиха Далла тӀе бахара уьш. «هذا ما وعدنا الله ورسوله، وصدق الله ورسوله», боху цара. ХӀара ду хӀара Дала вай зуьйр ду аьлларг. Цуьнан пайхамаро зуьйр ду аьлларг. И шиъ бакълуьйш ву боху цара. Аьлча гӀарч аьлла сецна уьш. Цундела хӀун хилира? АллахӀ Дала царна гӀо даийтира. Муха гӀо даийтира? Цара тӀом бан а ца дезаш. ТӀом бан а ца дезаш гӀо даийтира Дала царна. Эша а бина, юьхьӀаьржа хӀиттийна, схьабахкарх тера дӀабахара уьш. АллахӀ Дала гӀо дира царна, шийла мох баийтина, и мох дукха шийла а, дукха чехка а, дукха нуьцкъала болуш а, лаьтта говр латта ца лора, эмкал латта ца лора, цӀе латта ца лора цаьрга, дӀатоьхна долу четар чу тохара, шелонний, маханний кхин дан хӀума а ца хилла, дӀабахара уьш. «وجنودا لم تروها», боху Дала цигахь. Иштта ша шуна гуш доцуш долу кхин эскар даийтира царна гӀонча. И хӀун ду, уьш маликаш ду. Аьлча Дала хӀара масал стенна далош ду хьуна аьлча, шу мел кӀезиг далахь а, цу керстанна баккъалла а, аша къурд ца олуш, шу царна куьйга кӀеле а ца доьлхуш, кхера а ца луш, собар а деш, шу гӀарч аьлла дуьхьал хӀиттахь, ша шуна царна санна толам лур бу аьлла далош масал ду иза. И даьхкина долу и аяташ я элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, я цуьнан сахьабашна, радияллаху Ӏанхум, оьшуш аяташ дац уьш. Уьш цу тӀехь чекхбевлла. Цара лелийнарг ду АллахӀ Дала дуьйцуш вайна, вай хилархьама уьш санна. АллахӀ Дала элчанах лаьцна муха боху, Ӏалайхиссалату вассалам? Элчанах, Ӏалайхиссалату вассалам, доккха масал дара шуна, боху Дала. Элчанах, Ӏалайхиссалату вассалам, доккха масал дара шуна. «لقد كان في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر». Шуна доккха масал ма дара элчанах, Ӏалайхиссалату вассалам, боху. ХӀун масал дара боху и тафсирехь? Шена дуьхьал 10000 эскар диъча, ша ве, шен пачхьалкх дӀаяккха, и Мединат жима яра иза. Собар дира боху цо. ГӀарч аьлла хьалаайавелира иза. Собар дира цо, воха а ца вуьйхира иза. Воха а ца вуьйхира иза. ГӀарч аьлла гайтира цо ша. Масаллина. Цундела АллахӀ Дала боху асхьабашка а, радияллаху Ӏанхум, кхидӀа болу ийман диллина болчу нахега а, эцу элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, масал эца. Шена дуьхьала ша ве, шен пачхьалкх йохо 10000 эскар диъча, и гӀарч аьлла дуьхьал лаьттира шуна, воха а ца вохуш. Цуьнгара масал хьаэца боху АллахӀ Дала. Цунна валош ву вайна иза, Ӏалайхиссалату вассалам: «لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة». Цу пайхамарах, Ӏалайхиссалату вассалам, масал ма дара шуна, дика а долуша, АллахӀ везаш волчунна, эхарт а дезаш долчунна. И бохург хӀун ду? Нагахь санна хьо баккъалла а Делан дуьхьа бусалба а хилла, Делан дуьхьа пачхьалкх дӀахӀотто гӀерташ, Делан дуьхьа цуьнан шарӀ дӀахӀотто гӀерташ хьо лелаш валахьа, хьуна масал ду хьуна элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Масал ду хьуна цо санна собар дар тӀехь, и санна ца вохар тӀехь, и санна майра гӀарч аьлла латтар тӀехь. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цкъа а, я Маккахь а, я Мединатехь а, мел хало шена тӀеяхарх а, цкъаьллиг цкъа керстанех куьйга кӀел ца вахана иза. Цкъа а цкъа дага а ца деана цунна керстанехан куьйга кӀел ваха. Царна къурд ала, церан хьукмаш тӀелаца, дика ду, аша бохучу кепара Ӏийр ву со аьлла. «ودوا لو تدهن فيدهنون», боху Дала. Цара уьш, царна лаарахь, хьо кӀеда хила, тӀаккха уьш хьуна а кӀеда хир бара. Хила а хуьлу уьш хьуна кӀеда. Ахь шаьш бохург дича цара хьуна алапа ло. Ахь шаьш бохург дича цара хьуна дарж ло. Ахь шаьш бохург дича цара хьуна кхин цхьацца йохкар-эцар тӀехь аьттонаш а бо хьан. Амма коьртаниг и ма дац. Коьртаниг уггар хьалха ийман ду. Коьртаниг уггар хьалха АллахӀ цхьаъ вар ду. ХӀара дуьне тӀегалдаьлча а, хӀара дуьне хӀаллакьхилина дӀадаьлча а, ла илахӀа иллаллахӀ ахь лардан дезаш ду. И ду уггар коьртаниг. Амма вай галдаьлларг хӀун ду? И ла илахӀа иллаллахӀ шолгӀа, кхоалгӀа, итталгӀачу тӀегӀан тӀе дӀатеттар. И ду вай къоман галдаьлларг. Эцу кепара вай къоман галдаьлларг хӀун ду? Даиманна бӀешерашкахь ша охьаатарх, бӀешерашкахь ша верх, шайн дай байарх, шайн вежарий, шайн йижарий байарх, уьш хьийзабар, иза дицло царна, цкъа а ца хилча санна, гина долу гӀан санна дӀадолу царна иза. Гина долу гӀан санна, хӀинца 20 шо хьалха хилла долу хӀума дицделла, и дагадогӀуш да а вац. шайн байина болу йижарий, шайн байина болу наной, шайн эзаршкахь тӀепаза байна болу вежарий, дай, уьш бицбелла, шайн хьийзина болу зударий бицбелла, муьтӀахь а хилла, реза а хилла, къера а хилла, къурд бина Ӏаш бу. Иза шадерриге а сийсазалла ю. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, некъ бац иза. Цхьаьллиг цхьана пайхамаран некъ бац иза, Ӏалайхимуссалату вассалам. ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цу паччахьна реза а ца хилла дӀавахана, АллахӀ Дала и цуьнан паччахь хӀаллаквина, Намруз. Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, паччахьна реза а ца хилла дӀавахана, АллахӀ Дала хӀаллаквина иза иштта ФирӀавн. Иштта хьан дӀадерг а, эцу масал шу гойту хьуна аьлча, ахь ша бохург де а, цу керста нехий, цу мостагӀчун ницкъе ма хьежа, хьо шен ницкъе хьежа, боху АллахӀ Дала. Хьо шен ницкъе хьажахь а, ша гӀуллакхаш дӀанисдийр ду. АллахӀ Дала иза вай къоманна а гайта а гайтира. Дукха хан йоццуш, хӀоранна вайна дагадогӀуш ду иза, дукхахболчарна. АллахӀ Дала вайна толам белира. АллахӀ Дала вайна толам белира, амма вай хӀун дира цу толамах? АллахӀ Дала хӀун боху? «الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور». Ийман диллина болу нехан сифат хьадуьйцу Дала. Цара дан дезаш долу хӀума а хьадуьйцу АллахӀ Дала. Уьш бу уьш ша, шайна АллахӀ Дала латта делча, толам белча, пачхьалкх елча, цара хӀун до? Цара хӀун до? Цара ламаз до, цара закат ло, и бохург хӀун ду? Аьлча шарӀаца лела и нах, шарӀаца беха и нах, боху Дала. «الذين إن مكناهم في الأرض», ша цу нахана пачхьалкх елча, латта а делча, маршо елча, цу наха хӀун до? «أقاموا الصلاة», ламаз до цара, «وآتوا الزكاة», закат ло цара. Цуьнан маьӀна хӀун ду? ШарӀ леладо цара. «وأمروا بالمعروف», диканиг де олу цара, аьлча ширк дӀадоккху цара, керстаналла дӀадоккху цара, шарӀ дӀахӀоттадо цара. «وينهون عن المنكر», вониг ма де олу цара. Аьлча зина дӀадоккху цара. Муха? АллахӀ Дала бохучу кепара. Къаьркъа дӀадоккху цара. Муха? АллахӀ Дала бохучу кепара. Хьарам долу хӀумаш дӀадоху цара. Дала бохуш долу хьукмаш дӀахӀиттадо цара. Цу кепара шарӀ дӀахӀоттадо цара. Амма вай хӀун дира? Вай шарӀ дӀатеттира, вай шарӀ ловзадира, вай барт мел ца хуьлуш долу хӀума дира. Цундела АллахӀ Дала Ша белла болу толам хьабаьккхира. АллахӀ Дала чу веана волу керстаг сийсазвеш толам белира, сийсазвеш барт байтийша вайга аьлла. И вай бӀаьргашна гина хӀума ду иза. Вай лергашна хезна хӀума ду иза. Барт байта вайга. Тхо кхетта, тхо дӀадоьлху аьлла. Цхьаллиг цхьаъ салти воцуш, ша берриге чӀарх аьлла цӀена дӀабахара. АллахӀ Дала оццул йоккха билгало гайтира вайна. Оццул доккха сий хьалайира вай кху дуьнен тӀехь массерий. Амма вай эцу аято бохург дан дезаш дара. И хӀун ду? «الذين إن مكناهم في الأرض». Ша цу нахана латта делча, ког хӀотто аьтто бича церан, пачхьалкх елча, «أقاموا الصلاة». Ламаз до цара аьлча, дуьззина Ӏибадат до бохург ду иза. Ламаз бохург иза Ӏибадат бохург ду. Дуьззина шена Ӏибадат до цара, шена тӀе боьрзуш. «وآتوا الزكاة», закат ло цара, аьлча шен хьукмаш кхочушдо цара, закат ло цара шайн дегӀа тӀера. «وويل للمشركين», боху Дала кхечанхьа, Ӏазап ду мушрикан нахана, «الذين لا يؤتون الزكاة», закат луш боцуш болу. Мушрик стагана тӀехь закат дац, тӀаккха хӀун закат ду иза? И закат ду дегӀа тӀера луш дерг. Аьлча хьайн дегӀаца ян езаш йолу Ӏамал йо ахь. Вай и ца йира. ШарӀ дӀахӀоттош нана доккху къоман белла болу толам цхьа 3000 стаг бен вацара. Ткъа шарӀ массарна а деза дезаш дара. ХӀоран хьо бусалба вац аьлча новкъа догӀур долуш, хӀорам ша бусалба ву бахара. Жимачо, воккхачо, стаго а, зудчо а, массара а дӀахӀотто дезаш дара иза. Цу 3000 стагана тӀедоьжна дацара иза. Амма ца хӀоттийра иза. Цул совнаха цӀераш кхухкуш, уьш уьш бай, вуьш бай, хӀорш бай, ворш бай бохуша, керста наха тӀекхухкуш йолу цӀераш къобал а еш, бакъ а еш, тӀе мухӀар а детташа, уьш хьийзира. ТӀаккха АллахӀ Дала хӀун дира? И шарӀ дӀахӀотто гӀерташ и 3000 АллахӀ Дала дӀаваьхьа. Дала мукъалахь декъал а болуш, шахӀидаш болуш. Ткъа кхидӀа берш керстанехан, тӀагӀутийн куьйга кӀелахь бу. Шайна луъург дадеш церан доьзалах, шайна луъург дадеш церан хӀусамах, шайна луъучу уьш ягайо, шайна луъучу уьш бойу, шайна луъучу схьайоккху, шайна луъучу дӀало, шайна луъург до. Аьлча, АллахӀ Дала шуна елла йолу пачхьалкх, АллахӀ Дала шуна белла болу толам схьабаьккхина. Хьо Къуръан чу хьаьжча а, хьалха хилла долу хӀуманна, хьо хӀинтаханечу дийнахь хьаьжча а, цхьатера догӀу ша долу хӀуманаш. АллахӀ Дала цу элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, белла болу толам, цу жима Мединатан белла хилла болу толам, цу жима Нохчийчоьнна а беллера хьуна иза. И шуна массарна а хууш ду, беллера. Цхьаллиг цхьамма олийла а яц и ца беллера аьлла. ХӀунда аьлча чу веана волу керста лахь велла, хьаькхна дӀавахара, цхьа а цхьаъ ца вуьйш. Дала толам беллера, и йоккха билгало яра иза. Иза йоккха билгало яра АллахӀ Дала елла, доккха аят дара иза. Амма вай хӀун дира? Хам ца бира, пусар ца дира. АллахӀ Дала бохучу кепара вай кхидӀа ца дехира. Цхьа 3000 стаг воцург. Цундела АллахӀ Дала царна тӀе юха тӀом баийтина, уьш зе а зуьйш, уьш АллахӀ Дала дӀабаьхьна, хӀинца шуна атталла ло а ца догӀу хьалха санна. Шуна иза хьалха санна догӀу а ца догӀу. Хьалха бу тоша хилар шу, хӀинца шуна ша хӀун ю ца хаьа. И хӀун ду хаьий хьуна? И беркат дӀадаьлла. ДогӀа, ло, и хӀун ю хаьий хьуна? Иза беркат ду. Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, муха боху: «فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا». Ша элира шен къоме: «Тоба де, Далла тӀе дерза, и гечдеш ву шуна. Аша нагахь санна тоба дахь, يرسل السماء عليكم مدرارا». ТӀаккха цу Дала шуна стигалара тӀаьхьий хьалхий догӀа доуьйтур ду шуна. ТӀаьхьий хьалхий ло доуьйтур ду шуна. И догӀа, и ло оьшуш ду, и догӀо, и ло дара, иза беркат ду АллахӀ Далла. Шен-шен хенна и догӀо, ло, и дара, и АллахӀ реза хилар ду. Амма и догӀуш дац хӀинца шен-шен хенна. Хиш дукъаделла, харшнаш дисна, татоле. Иза жима хӀума дац, ахь тидам бан безаш хӀума ду иза. И шадерриге хӀун ду хьуна аьлча, юьхьанца АллахӀ Дала хьайна елла йолу паргӀато, хьайна елла йолу пачхьалкх, ахь цуьнан сий ца дира, пусар ца дира АллахӀ Дала бохучу кепара. Ахь АллахӀан дош дӀа ца хӀоттийра цу тӀехь. Цундела АллахӀ Дала баккъал цӀена дегнаш дерш, цӀена нийяташ дерш, уьш лаххьина цу чуьра дӀа а баьхна, бисинчарна тӀе сийсаза лиъна. Ахь ца йиъна бахь, ахь йиъна бахь. ХӀинца цу керстанахах кхера а кхоьруш, цара хаза нехан санна чӀогӀа орам дӀатесна. Цара вай хӀинца деккъа, вай мел чӀогӀа цара декъна хьуна аьлча, вайгара мотт тӀехь хьабоккхуш бу цара. Вайгара гӀиллакхаш дӀадаьхна бовлуш лаьтташ бу уьш. Вай зудаберийн дола деш дац вай хӀинца. Ахь мел чӀогӀа ду бахахь, хьовсал, шайн зудабераш хӀинца мичахула лелаш ду. Буьйсанна юккъехь буьйлабелла лелаш бу. Буьйсанна юккъехь гӀазкхашца тӀехь зӀенаш чохь сарча дӀаса а кхоьхьуьйтуш, хӀора гӀазкхи эвхьаза ваьккхина Ӏаш бу. Ахь бац алал йиш дуй. Мел оьзда доцчу, мел пайда боцчу даьлла, кхин хӀун сий далийта валло. ХӀинццалца мичча валахь а, миччанхьа валахь а, совет Ӏедал долчу хенахь ца хилларг ду тахана. Цхьаллиг цхьа гӀазкхи ца вахара нохчийн йоӀе дӀахьажа а. Ткъа тахана дийнахь, буса цуьнга язъеш, сарча дӀаса а кхуьйсуш Ӏаш бу, дан хӀумма а доцуш. Аьлчи, уьш шу чу баьхкина бу, шайна луъучу хенахь шу йоӀе, шу зудчуьнга яз а еш. КхидӀа инзаре чӀогӀа дукха даьржина зина ду ас дийца а ца оьшуш, къаьркъа ду ас дийца а ца оьшуш, и шадерриге и сийсазалла ю АллахӀ Делегара. И хӀунда йиъна ю хьуна аьлча, иза йиъна дера ю, Дала шайна толам баьлча, аша цу толаманна хам ца бина дела. Къоман, къомо сий ца дина дела, пусар ца дина дела. Цундела керстаго юханехьа ша бина болу барт боха а беш, хьан чу а веана, цо ша бина болу барт дӀа а баьккхина, хьалха санна юханехьа йийсар дина ду къам. Къам йийсар дина ду, шайн луъург деш, шайн луъург деш, шайн луъург деш. Мел дукха кегий нах байъина вай, мел дукха зударий байъина вай, яккхий тоьпаш тӀеэцна. Вайна хӀунда дицделла? Вовшашна ма ца юьту вай и цӀир. Вовшашна ма ца юьту вай и чӀир. Вовшашна ма хаьа вайн дорий тӀевиъна вай, хӀара хӀокху хьан виъна вай, уьш тӀебаьхкина бай, 200 шо хьалха, 300 шо хьалха бохуш. ХӀара хӀокху тайпанах вацара, и цу хенахь догар вара, и суьйли вара, бенойх хилла бу уьш, и суьйли вара, ялхойх хилла бу уьш, и и суьйлий вала, кхиненга хилла ву иштта бохуш, тӀебаьхкинарш ма хаьа вайна бийца. Ткъа цу керста стаг воӀ, хьан вийна волу ворхӀе да, хьан цӀера ваьккхина волу ворхӀе да, хьан ден да, байинарш, и хӀунда ца хаьа, и диц хӀунда ло вайна? Эцу хьолехь мара хӀунда еттало вай? Эцу хьолехь уьш тӀе хӀунда лоцу вай? Эцу хьолехь церан хьукам хӀунда леладо вай? Эцу хьолехь царна хӀунда доьлу вай? Вовшийн чӀир екха нах ду вай? Вовшийн чӀир екха къонахой ду вай? Вовшийн хӀума ала тӀевиъна, дӀавиъна баха, и дийцар ду вай дӀа а диллина, шен берашка дӀа а луш. Дохьийнехь вай тӀебаьхкина боху догахь Ӏаш берш, эцу урамехь берш, хӀокху урамехь болуш. Вовшийн хӀумаш дуьйцу вай? Амма ма ца олу вай, и до керста стаг варий? Цо хьан ден да цӀера ваьккхира хьуна, доцучунна цо топ тоьхна вийна хьуна, хӀокхо хӀара дина хьуна, и дуьйцуш ма дац вай. Цу кепара вайгара мотт хьабоккхуш бу шуна цара. ХӀинца таханлерчу дийнахь вай бераш хьажал, гӀарранехь оьрсийн мотт буьйцу. Ахь шега дӀабийча нохчийн мотт хӀун ду ца хаьа. Иза ах-ух кхета. Цхьа пхи шо ма даьллина, цуьнах кхетар вац. Нохчийн мотт бийцича, хьоьгахь бела а боьлуш, хьол тӀе дер долуш ду хӀара гӀуллакх, нагахь санна иштта дӀадодахь. والله أعلم. أستغفر الله وأتوب إليه. إن الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. وبعد. Сийлахь волу АллахӀ Дала боху: ومن آياته. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم. إن في ذلك لآيات لقوم للعالمين. Ша хилар билгалонаш ю боху АллахӀ Дала. Цу хӀуманна ахь чӀогӀа дика ладогӀа деза. Ша хилар билгалонаш ю боху АллахӀ Дала, стигалш кхоллар, латта хилар. Иштта ша хилар билгало ю шун меттанаш хилар шен-шен. Оьрсийн мотт, нохчийн мотт, Ӏарбойн мотт, иштта кхидӀа а. И меттанаш хилар ша хилар билгало ю боху Дала. Аьлча АллахӀ Дала хьуна елла билгало ю, хьо нохчи ву аьлла кхоьллина а волуш, уггар хьалха бусалба а волуш. Юха хьуна шен белла мотт бу. Цу чу вийна волу керста стаг баккъалла а хьо хьой волчуьра хуьйцу хьо. И хьуна АллахӀ Дала елла йолу билгало цо хьоьгара хьайоккху. Цу тӀехь даиман бо цара болх. Хьо таханлерчу дийнахь Ӏарбойн пачхьалкхашка хьаьжча, уьш мел дукха бу. Вайл мел уьш дукха бу хьажал, уьш инзаре дукха бу. Миллионашкахь бу уьш. Амма хьажахь, цӀена ахь Ӏарбойн мотт бийцича, АллахӀ Дела вара хьоьх боьлуш Ӏарбой ма бу. Ахь шайга цӀена Къуръан чуьра Ӏарбойн мотт буьйци, хьоьх боьлу уьш, хьо Ӏовдал хеташ. И шадерриге хӀун ду хаьий хьуна? Керстийн болх бу цара цунна тӀехь бина болу. Керстано цу Ӏарбошна тӀехь бина болх бу иза. Шайн мотт лахара хетта царна, хеташ тӀедаьккхина, амма ингалс мотт буьйци ахь, хьо чӀогӀа хуьлу хьуна. Хьо чӀогӀа хӀума хууш хуьлу хьуна хьо. Хьо исбаьхьаллин стаг хуьлу тӀаккха. Эс тӀедолуш ду шуна вай хӀума. Эс тӀедолуш ду шуна вай хӀума. Хьо нохчийн мотт буьйци ахь, хьо Ӏовдал хеташ тӀедер долуш ду хьуна хӀара. Ахь нохчийн гӀиллакх леладой, хьо Ӏовдал хеташ тӀедер ду хьуна. ДӀавала, дӀа ма яьлла и хан, бохур ду хьуна хьоьга. Хьуна тӀе пӀелгаш хьийжор бу хьуна ахь нохчийн мотт буьйцуш. Нагахь санна хӀара гӀуллакх иштта дӀадодахь. Цу тӀе доьдуш ду хьуна хӀара. Цу керста наха оццул дукха болу Ӏарбошна тӀехь бина болу болх чекхбаьлла дӀабоьдуш бу церан. ВаллахӀи, бу Ӏарбой дуккха а, ахь шега цӀена Ӏарбойн мотт бийцича ца кхеташ берш, шайн базарийн мотт боцург, я хьоьх боьлуш а. Амма ахь ингалс буьйци, хьо чӀогӀа лору. Эс тӀедолуш ду вай хӀума. Цундела нагахь санна вай вай дин гӀарчӀ аьлла схьа ца лацахь, нагахь санна вай вай мотт гӀарчӀ аьлла лар ца бахь, хӀара гӀуллакх иштта дӀадодахь, вайх керста гӀазкхий хир ду. Вай бераш, берийн бераш хьала а вахьа. Вайна моьттург бакъ дац, хьал чӀогӀа ирча ду, тиша ду. Цундела шайн мостагӀа мила ву хаьа. Шайн мостагӀа мила ву хаьа. Шайн да, шайн ден да цӀера ваьккхинарг мила ву хаьа. Шайн ворхӀе да вийнарг мила ву хаьа. Шаьш 500 шарахь дойуш верг мила ву хаьа. Цу керстаган цӀаьллиг цхьа хьуна дика ца лиъний хаьа. И даиман хьуна гӀо лууш хиллий хаьа. Вайна эцу кепара ца хаьа, вай шозза цӀера даьхний хууш кӀезиг нах бу. Вай Шемал зама дӀаяьллачул тӀаьхьа цӀера даьхна. 1856-чу шарахь цӀера даьхна ду вай. И вайна хууш дац. Урдунехь болу нохчий мичара бевлла моьтту хьуна? Сирехь болу нохчий мичара бевлла моьтту хьуна? Туркехь болу нохчий мичара бевлла моьтту хьуна? Гуьржийн махкахь болу нохчий мичара бевлла моьтту хьуна? Дера бевлла уьш ша, цу хенахь цӀера баьхна болу нохчий боху уьш. Аьлча вай а цхьа оза цӀера даьхна Ӏаш дац, вай шозза цӀера даьхна уггар лахара. Аьлча вай меттара дохийна вай, дайина вай, и диц ма де, и диц ма де, и диц ма де. Вовшийн чӀир екъа ду вай, ткъа керстаган чӀир екъа дац вай. Вовшийн пӀелгаш тӀе хьежабо вай, ткъа керстаган пӀелгаш ца хьекхабо вай. Цаьргара даржанаш схьа а оьцуш, цаьргара алапаш схьа а оьцуш, царна мара а детталуш, церан тӀагӀут дӀа а хӀоттош, хьайн дин, хьайн дин и охьа а теӀош, хьайн карара и дӀа а доккхуьйтуш, царна реза хуьлуш ма лела. Хьайн маьждиг санна церан килс ма йоттийта. Мегаш дац бусалба динехь, бусалба махкан тӀехь килс йоттийта. ХӀунда йоттуьйту ахьа иза? Хьайн къам жӀар дине кхайкхаволла хьо тӀаккха. ХӀунда деш ду ахьа и? Цу тӀе и тӀелаьцчхьана дӀа ма даьлла иза. Иза чӀогӀа ирча хӀума ду хьуна. Иза чӀогӀа ирча хӀума ду хьуна. اللهم بلغت. Я АллахӀ, аса хӀара дӀакхачийна. والله أعلم. АллахӀ Дала бусалба долуш бен далар ма лойла вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأقم.